National Indigenous Day ni jotono sajak kaham. Okay. Puila o ang bari kha tongthokmo khe bo se. Phoini singyo chwng asa achuk tongmo, borok aswk samo naithok naithok khlai tongmo siya. Abo chwng ringsa mwsariya, mwchang bo se rwima, rwima kheno kok thamsa. Klarok khe klarok mai wngde, bwrwirok khe bwrwirok mai wngde. Boni tongmung wngkha indigenous people ni tongmung. Bo khe chini richamung, chini tongthok, chini jora. Anyway, tini je international chini Indigenous Day o organize kheyo chini Santir Bazar Tipra Motha. Tini bo Indigenous Day. Chwng bo jaga o Tipra Motha wngwi organize kheya, himba bole sudu Tipra Motha ni indigenous rok bo panda ya. Indigenous o CPM bo tongo, BJP bo tongo, Congress bo tongo, IPFT bo tongo, chwng Tipra Motha bo all are indigenous people. Hingke tini o chwng aswk uananai nangmo. Celebrate khemo. Sudu Tipra Motha rok ma phai khe phai. Mami ki chwng tini jora bo siphaimo kwrwi. Tini jora chwng simo kwrwi. Amo ese bole Tipra Motha ni meeting si ye tongo ta kwrwi. Tini bo program chwng indigenous ni program se. Bo kono political party ni ya. Bo kono CPM Congress ni bo panda ya. Alka keha political party ni bo panda ya. Bo ha chwng muya chanai, chakhwi chanai, gudok chanai, moso chanai. Boroni de. Tini o chwng jemon Tripura rajyo o Reang, Jamatia, Debbarma, Koloi, Halam, Rupini, Darlong, Mog, Chakma, et cetera bangma jati tongo. Abo dikhenma jati bo ha o sal poti moye tongo. Bo ha o je chini dopha achaimo, abo dopha day by day moye tongo. Maumi hinkhe chini culture, chini language, chini traditional no chwng important riya romla rimaya moni kajei tini o chwng chini ostitto haramo ta khuro. Aroni chini bubagra phaiye bo ha no mwrwknai, bo ha o mwchang rinai, chini Maharaja ni msu, o chini Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni msu, chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya bai twithemo bai. Last year ni chingyo Tripura o je indigenous people tongnai, bo pho international ni je indigenous bai khosong yokmo, chwng abo indigenous day no celebration ma khe nai. Ni simoni karone chwng last year ni palo ta kuro. Tini ni just bosinoi. Aboni swkang chini dopha, chini culture bodi khe mwsai kung phaimaya. Aboni swkang indigenous day ni hiye chwng road show khemaya, chwng rally khemaya. Onek uanama singsa. Rabindranath Thakur ni golpo chwngno sao. Yes, bong keha kobi, ang bono maneo, bono chwng hamyao, bong keha sikkhabik, bong keha sikkha guru. Arpho bini kuno oporadh kwrwi, je phwrwngnai, chwngno je guide rinai, bang khe chini dophani history no phwrwngya. Bang khe bani history no ma phwrwngni. Aro moya chwng chini ancient the history of the Tripura, chini bo hani sam tongmung, sam chamung, abono chini yak o berayar yak yamani karono chwng twi thwiye bodi ma tongmung naithok, chamung tongthok no chwng tongmaya. Takhurok chwng uananai nanai, tini hukgarok, lekha pora kwmairok, chwngno loge riye World Indigenous Day ni chwng bono celebrate khelaiye tongo. Bo jagao bwrwirok, chwlarok, youth, joto intellectual person rok chini dophano phiyokmani, chini bubagrani twithemo bai khiye chwngno chini wngthok o kwrwng riye riphaimani bising bai tini o chwng sokthai laiye ma tongo takhurok. Aroni bo ha o chwng sudu bini kormo, bini tangmung, abono maha khabaya mani. Chini tangmungno chwng tangna, chini maithaino chwng saina, chini mansano ijjot. kakhenai, abo wngkhe chini dopha yokmainai. Sara international o se jodi jan jani troknaima, jan jani tongmung, chamung, kaimung, richamung, simung, tammung thik khe maya hinkhe chwng Tiprasa mani karono maya. Chini uklogo bubagra tongo, chini uklogo Tipra hani raj poribar ni borok tongo, chini kaimung kwmaya, chini richamung kwmaya, chini tammung kwmaya, abo kaimung tammung richamung no chini bwkha o hariye ma twinai, jate chini bwsa amtwi, chini second generation no, chini je lai thangnai history kwlaumani kauthai no, chini uklogo tongnai rok no beraiye phiroknai ma. Nwng deima, bung deima, ang deima, jotto daitto laiya ma khenai takhurok. Aro ni tre bisi kok kwlawma saya, ani thaya thani samorono pairinai. Happy World Indigenous Day o joto takhum ko phaiye tongnai, joto ni ayuk sang ma kaham bai khe chwng salaiye chwnglaima tongtho. Jotono hambai, takhuk ka, mkhuk.